Welcome back so piteho tunin Jesse chapa David juda lengte ahung panle Israelte pumpi chunga lengwai po ahung panda Thusim ngai kiroite Israel lengpa sul le chapa Jonathan thi David in ajado phanin apuna be se jengin sul le Jonathan din kala abole chuzovin pakai thusa in David in ajite ni Jezreel khua ahinom le Karmel khua abigar chule amite asipai zosi ama insungmi te chi chuto ahin puitovin abon chawin Hebron khopi a acheng tawve second Samuel bungni changli a kimu bangin hichun juda te Hebron ahung ke khomun David chu juda gama lengdin thaw anu tawve alangkhana sol lengpa sipai lamkai Abner kitipan sol chapa Isboset chu Jordan lui agal kai pin Mahanem khua ahin puilu nin Mahanem khua ahin Abnerin Isboset hi Gilead Asir Jezreel Ephraim chule Benjamin gamsung pumpi le Israel pumpi chunga leng achan sa e Isboset hi leng hang hi chun kum somli ahitan kumni sunga chun Israel te lengwai anapun hi David juda gama leng ahung hi chun Jilat gama Jabes humiten sol phatecha anavui je uchun lungmona le tilkhona anathotnin hitin aseje pakaijan wang na bu uhen na thilbol phat je uwa kenjang kabol phat ding na hi uve hatnun lang hang uvin na lengpau sol athitan judami ten alengdi win kei thau einu tawe agati sa e Davidin kumsagi le ke gejin juda gamsunga lengwai apun alangkhana Isboset chun kumni sungin Israelte chunga lengwai anapun ahi nikhat hi Israelte le juda mi te ka kidawna ahung umtan chamjama kido to namun achun nasata in akisa tawin ahi le David sipaiten Abner le Israelte ajo tawe hichi achun asahel hin sur sipailam kai Abner chu thadin adal tan hichipha chun Abnerin ting cha ahin nung khole asahel oipu ta akhan atun lama apaido payin ahile asahel chu athun thitan hi hichipha chun job le abisai chule Israel mihon sol sipailam kai Abner chu thadia Gibeon gamange adal thonle Abnelin negam sungmi kahi chi uve ibola thadia neidel dal jing uham ati pha chun amahon jong adal tapowin akinung le tawe chujovin sur in sung pan pi hole David pan pi ho sota pi akisa sa jengwin hicha chun David sipaite aha jep min akido pi te ala samche che tawe nikhat hi sol chapa Isboset hin sipai lam kai Abner chu sol thai kemnu chanu rispa chunga thimo achantan ahile Abner jong aluhang be se jengin judate danga pang nahi sa mongham David khuna kuna kahudo jingin ahin la tunin nangin nume khat chunga themo nei chane pakai jan thu atep pi a sole achate khuna lengam ala pi a David hi juda le Israel leng ahi sa ding agod hi second Samuel bungthum changsom na kimu bangin sipai lam kai Abnerin hitin aseje hichi thutap hi kagui thun sa lo le pathenin ei that jenghen ati chuzovin David le Abner kinop to na bangin Abnerin sol chanu mikar chu apoizin David kom ajone aji chu solin achanu mikar David to akichen sa anunga chu palter kitipa to anakichen sa kit ahi Hebron khopi a sur sipai lamkai Abner ahung thun chun Davidin kipa tain analam tun chule golwa kha zong anabol pe jovin akinung lekit tai ahin la David sipai lamkai job min anaupa asahel phula anan sira tuikol phunga kunin Abner aganung puisa in David hetlovin kelkot maiza oipu asut pe in anathanin ahi Davidin athil so ho ahet do phanin ha kamin akamin amite to sipai lamkai Abner puldon an eve chule Israel ten Abner kitha azado phadwin akichale jeng tawe chuzovin Rekap le bana in sol chapa Isboset sun akichol do penin agathalhonin
alu chang chu Hebron khopi a David lengpa ko ma ahin pulut thanin hitin asei thone nangin thadinga nagu jing namel ma palu chang ahi ahung ke thone hi chun David in mi te ni ko ma monabe a in zarkhuna ki imut gathat gu chu migilo ahi ama nagatha thonji a na chung thona phu kala a leise chunga kasu mang hilding na hilhone atin David in mi asolin Isboset thatdeni chu agatha satan ahi 2 Samuel lekhabu le 1 Chronicle bung som lakhat changkhan apat chang thuma ki mubang chun hichizo nung chun Israelte abon chawin sei tawe vetan keho hi na phenawu ka hi uve masang lai so leng chan lai jingin chong Israel lamkaya vai kon vai lung bolji chu nangbo nahi chuzong le nang ma henga pakai na pathen chun na sei pe in nang hin kamite Israel hi kyang ngoi chun banga na hin chingding chule kamite Israel chunga leng na hung panding ahi tin aseje ati uven David jong chun amaho hito pakai ang sunga kitep na khat asemin chuin amahon jong pakai jin Samuel kama an sei bang chun David chu Israel chunga leng chang din thau anu thau ve David leng achan hin kumsom thum alingtan kumsom li sungin vai apun Hebron hin Judah te chunga kumsagi le ake vai apun Jerusalem ma Israel pumpi le Judah te chunga kum som thumna thum leng vai anapu e chule Hebron kho apat Jerusalem ma akichon nungin David hin thaikem tampi le ji tampi akipui be kedin chapa le chanu tampi ahin be kidne pakai hat sunung pathenin aumpi zein David lengpa chu aha che che jingtan David lengpan Israel pumpi chunga kum som thumna thum lengwai anapun ahi dunia jeshi chapa David Judah te chung le Israel pumpi chunga lengwai ahu pu dan thusim chomcha isei naw hi chan chu hin hi chi thusim ho hi 2 Samuel le 1 Chronicle le khabu sunga kuna hin kile do ahi